Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻUa haere mai tātou atoʻa e fārerei nei i roto i te faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou. E ʻoutou e ʻāpeʻe tāmau mai nei ia Hiti FM, te mau mahana atoʻa i niʻa i nā rēni e maha nei nō tā tātou e rātio, tae noa atu tā tātou rēni natirara. Mai teie faʻanahoraʻa Hiti Manihini, ʻia ora na maitaʻi te fārereiraʻa nō tātou i teie mahana 43 nō tiunu, 2019. Te ʻohipa, te tahi teie parau faʻahiahia roa, te faufaʻa roa nō tō tātou fenua nei, nō tō tātou hoa ra ʻoire nō Punaʻauia nei, nā, tē ʻitehia nei teie mahana, tē vai nei te tahi pae nō tātou e manaʻonaʻo noa ra te parau nō te ʻohipa, tē vai ra rā te tahi mau fifi, te tahi mau tāfifiraʻa e ʻitehia ra, e tae noa atu te parau nō te haʻapiʻipiʻiraʻa ia rātou, ʻia nehenehe rātou e pāpū i niʻa i te parau nō tō rātou mau tōroʻa, e te ʻohipa tā rātou e māʻimi nei, te tumu parau tā tātou e tuatāpapa mai, mai roto mai tō tātou mono tāvana ono, nō tō tātou ʻoire nō Punaʻauia nei, maoti rā ia Ismaël Hapaitahaʻa. Tāvana, ʻia ora na. ʻIa ora na maitaʻi, māuruuru Hiti FM i te fāriʻiraʻa mai ia mātou i ʻō nei i tā ʻoutou pū haʻapurororaʻa. Māuruuru, ʻia ora na tō mano tahi, e ʻia ora na atoʻa te mau ʻoire e taeʻahia atu nei te haʻapurororaʻa tā tātou Hiti FM. E ora te tahi mau parau e Hiti nei, te tahi mau tuatāpaparaʻa mai te mea ra mai matahiti 2009, te haʻamataraʻahia te tahi tumu pāpū maitaʻi, ʻoia hoʻi te parau nō te ʻohipa, te parau nō tō tātou mau taureʻareʻa tamaroa, taureʻareʻa tamahine ānei, ʻaore rā mau taʻata paʻari. Tē vai noa ra terā manaʻonaʻoraʻa ia rātou ʻimiraʻa i te tahi ʻohipa, tē moumou nei rā te tahi taime, nō te mea, tē vai nei tō rātou pāpū ʻore atoʻa ra mea nāfea te haereraʻa e ʻimi terā mau ʻite, te tumu ia ʻoutou, tō tāʻāpoʻoraʻa ʻoire, i rave i te faʻaotiraʻa, haʻamau te tahi mau haʻapiʻipiʻiraʻa. E, parau mau roa. Mai te matahiti 2009 te haʻamauraʻahia mai te pū ʻohipa, ʻua ʻitehia te rahiraʻa o te mau feiā e ʻere nei tā rātou ʻohipa, feiā ʻāpī hoʻi, e tae noa atu te mau feiā ʻo tei ʻere tā rātou ʻohipa nō te patariraʻa hoʻi ia te mau taiete, ʻaore rā nō te tahi atu mau tumu ʻē atu. I manaʻo ai te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e faʻanaho teie hōʻē faʻanahoraʻa pāpū, nō te faʻaineineraʻa i tā tātou mau feiā e ʻimi nei i te ʻohipa. ʻIa nehenehe ia rātou ʻia, a muri iho e roaʻa te tahi ʻohipa ia rātou. Teie ia faʻanahoraʻa e irohia mai, e faʻaineinehia mai nō rātou. Nō te mea, e maha nō tumu ʻōpuaraʻa, hōroʻaraʻa i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, e maha paʻi ia, tē vai nei te parau nō te mau mūtoʻi tīaʻi, nā reira noa paʻi tāua te parau. Tae noa atu te tahi mau taʻata e manaʻo nei, patu tā rātou taiete. E tē vai atoʻa nei te faʻanahoraʻa ʻāpī roa, nō teie nei roa te mau tāpura e parauhia, Job Bootcamp, te reira mau rānei, tāvana? ʻOia mau, ʻua ʻite tātou taui, ʻua haere te tau i mua, e ʻua haere atoʻa te tahi mau faʻanahoraʻa nō te ʻimiraʻa i te ʻohipa, ʻaita ʻoe e nehenehe e haere noa mai terā, e ʻaita ʻoe e faʻaineine maitaʻi iā ʻoe, nō te haere atu ʻoe e ʻimi i te ʻohipa nā ʻoe, mea tītauhia iā ʻoe, ʻia faʻaineine maitaʻi iā ʻoe, ʻia ʻitehia mai e te fatu ʻohipa, ʻua ineine ʻoe, hinaʻaro ʻoe e rave i te ʻohipa, e? ʻEre mai te mātāmua, mātāmua, ʻaita terā mau faʻanahoraʻa, nehenehe ʻoe e haere noa mai terā, e tā ʻoe diplôme oti. Te tau, ʻaita. ʻUa taui te faʻanahoraʻa, e mai te iho ʻia rohia te mau faʻanahoraʻa, teie mau faʻanahoraʻa i faʻanahohia mai te mea tāpura ʻoire. Nō te tautururaʻa hoʻi tā tātou mau feiā ʻāpī, ʻia haere atu e ʻimi i te ʻohipa nā rātou. Mai tā tātou i ʻite ra, tē vai ra terā formation nō niʻa i te mea, faʻaineineraʻa i tō ʻoe tino. ʻEiaha ʻoe e haere noa atu e rātou te rouru te pū harararaʻa, ʻaore rā te piriaro māhaehae. E, mea tītauhia terā mau faʻanahoraʻa, ʻia ineine maitaʻi ʻoe, ʻia haere atu ʻoe i mua i te fatu ʻohipa. Fatu ʻohipa. Te parauparauraʻa, te hōʻē fatu ʻohipa, tāua parauraʻa, pauroa te reira mau mea, mea tītauhia iā ʻoe ʻia ineine ʻoe. Nō reira ia te mau ʻōpuaraʻa i faʻanahohia ia. Māuruuru maitaʻi. Tāvana, e ʻere noa nō te mau taureʻareʻa noa, ʻaore rā mau taʻata e ora nei te mau aroā, nō te taʻatoʻaraʻa e māʻimi nei te tahi ʻohipa. Mai te ʻahu e parau atu e aroā, nō te taʻatoʻaraʻa, mai te feiā ʻāpī, e tae noa atu i terā mau feiā ʻua isohia mai, hiʻo tātou e haere na mai te fare ʻoire, terā faito 50, ʻaore rā 40 te hapa matahiti, ʻo rātou tō te ʻimi nei, nō te mea ʻua te patari paha, ʻaore rā ʻua isohia mai te ʻohipa. ʻO rātou tō te ʻimi nei te ʻohipa, ʻere te mea ʻōhie, ʻere te mea ʻōhie tō nō rātou, mea tītau atoʻa rātou e haere i terā faʻanahoraʻa i teie nei. Mea fifi roa atu i terā mau feiā, mai terā ʻua paʻari paʻi i roto i te ʻohipa, e ʻua vaiihohia mai. E nō te haere faʻahou i ʻimi i te ʻohipa, ʻo rātou te mea fifi roa atu nō teie nei faʻanahoraʻa. Parau pāpū te reira, parau pāpū te reira tāvana. E hia maoro rā te mau haʻapiʻipiʻiraʻa? Tē vai ra te mau haʻapiʻipiʻiraʻa e piti hepetoma. Tē vai ra te mau haʻapiʻipiʻiraʻa e hōʻē ʻāvaʻe. Mai terā ia, parau mūtoʻi tīaʻi, faʻaineine. E hōʻē ʻāvaʻe nō rātou ia faʻaineine. Tē vai ra hoʻi te tahi parau, e pae mahana, ʻaore rā. E ʻere te mea roaroa roa te tahi parau, terā noa terā, mea roaroa te faʻaineineraʻa, terā mūtoʻi ia, mūtoʻi tīaʻi ia. Pāpū maitaʻi, tē ʻore te mau mahana i mua, hinaʻarohia te mau tiʻaraʻa, nō te mea, tē haʻamaitaʻihia nei tō tātou mau tahua, ʻere ānei? E, ʻua riro tō te reira, nō reira te mau faʻanahoraʻa, mea maitaʻi roa ïa, nō te mea tē vai ra tā tātou tahua e faʻanahohia mai ra, ʻo Vaipoʻopoʻo te tahi, e ʻo mea, ʻo terā i ʻō ʻAiʻorohiti, e tae noa atu i te vāhi i niʻa i te fare haʻapiʻiraʻa ra ia Mahiʻanui. Te reira mau tahua, faʻaineinehia ra, tā tātou atoʻa fare ʻoire, tē tiʻa-atoʻa-hia ra. E, tā tātou fare ʻoire, mea tītauhia hoʻi ʻia rave mai te reira mau taʻata nō te faʻaineineraʻa ia rātou, e riro ai rātou, ʻo rātou ā tē tīaʻi mai tā tātou mau feiā i faʻataʻahia. Pāpū maitaʻi nō te faʻaiti atoʻa mai te mau ʻohipa ʻino e tupu ra, nō te mea tē haʻamaitaʻihia nei te mau tahua. E, te reira hoʻi te tumu rahi atoʻa nō te reira mau ʻohipa. Māuruuru maitaʻi tāvana. Tē vai atoʻa ra te tahi nō te mau taʻata e manaʻo nei e patu, e faʻatiʻa paʻi tā rātou taiete, tē vai ra te reira faʻanahoraʻa, mea fifi, nō te mea il faut, mea tītauhia e moni, e māramarama taʻa ʻē atoʻa nō te faʻanahoraʻa, nō te haʻapāpūraʻa tā rātou tiʻaraʻa, tā rātou ʻohipa hinaʻaro ra e faʻanaho mai. Nō te mea, tē vai ra te pū tā tātou te ʻāri, hātu, nehenehe rātou e tauturu mai ā, nō te faʻahaereraʻa tā ʻoe ʻohipa i mua. Mea faʻahiahia teie nei, mātāmua, ʻaita te mau faʻanahoraʻa, ʻaita paʻi ʻoe e nehenehe atu, nā ʻoe noa hoʻi e ʻimi atu te rāveʻa. Teie nei, ʻaita, tē vai ra terā mea, e mea tītauhia e haere mai e tāpaʻo ia rātou. E ʻāpeʻe te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tē vai ra hoʻi, ʻāpeʻe atu ia rātou, e tae noa atu i te taime e maraʻa mai tā rātou ʻōpuaraʻa. ʻAita tātou piʻiraʻa ia rātou, haʻafātata mai te pū ʻohiparaʻa nō te fare ʻoire? Mea, te piʻiraʻa hoʻi ia rātou, nō rātou te faʻanahoraʻa i faʻanahohia mai, haere rahi mai e tāpaʻo ia rātou, e haʻamarirau, nō te mea, te mau ʻohipa e rohihia ra, nō rātou hoʻi, nō te ʻimiraʻa i te ʻohipa nā rātou nō a muri mai. Tāvana, tē vai nei paʻi te ʻapi parau piʻihia CV, nehenehe tō rātou ʻāfaʻi mai tae mai terā mahana? Nehenehe rātou ʻāfaʻi mai tā rātou CV, i ʻō ia rātou e haʻamā, e ʻite atoʻa mai ia te mau feiā e rave mai te ʻohipa mai te ʻāpoʻoraʻa, mai te mairie, nō te faʻananea atu ā tā rātou mau parau CV, nā reira paʻi tātou e parau. Nō te mea i roto atoʻa te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, haʻapaʻari roa atu tō rātou ʻite, nā hea te hāmaniraʻa i te hōʻē CV. ʻAe, te reira pauroa mau ʻohipa, mea tītauhia hoʻi ʻia haere mai ʻō, nō te haʻapaʻari faʻahou, nō te haʻamāramarama faʻahou atu ia rātou, ʻia māramarama maitaʻi rātou i niʻa i te faʻanahoraʻa nō te ʻimiraʻa i te ʻohipa. Nehenehe ānei tāua faʻahiti i te tahi tārifa tāvana nō te mea e te haʻapiʻipiʻiraʻa, e ʻere te mea ʻaufau teie nei, tītauhia te mau piahi. Nā reira nō tāua parau piahi, ʻaufau te tahi tuhaʻa, e te tahi tuhaʻa nā te ʻoire ʻia mau? ʻAita rātou e ʻaufau, piahi haere mai, nō reira te faʻanahoraʻa, haʻamāuruuru atoʻa i te contrat de ville, nō te mea ʻo rātou tei tāpiri mai i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, nō te faʻanahoraʻa, te faʻanahoraʻa, māuruuru maitaʻi te contrat de ville. E tītau roa i te feiā ʻāpī, haere mai ʻoutou, ʻaita tā ʻoutou e haʻamāuʻaraʻa, e tei Punaʻauia anaʻe te faʻanahoraʻa e faʻanahohia ra nō te feiā ʻāpī. ʻOaʻoa ia rātou nō te mea faʻanahoraʻa teie, ʻaita rātou e ʻaufau e hōʻē tino moni. Mea haere nō rātou nō te haʻapiʻi, e muri iho haere te paʻi mai te ʻohipa nā rātou. ʻIte mai, pāpū mai te ʻohipa nō ananahi, te rāveʻa pāpū nō te ora ʻutuāfare. Te reira hoʻi te tumu rahi i rohihia ai te mau faʻanahoraʻa, ʻite tātou te parau nō te ʻohipa mea fifi. Mea fifi roa. Tāvana, ʻua haʻamata te mau tāpaʻopaʻoraʻa? E, nehenehe rātou e haere mai tāpaʻo mai te tumu mahana, e tae atu i te, nā mua i te hopeʻaraʻa ʻāvaʻe, nō te ʻāvaʻe tiunu. E haʻamata atu ai i te ʻāvaʻe tiurai te mau faʻaineineraʻa. Māuruuru maitaʻi tāvana nō te mau manaʻo. Tē vai ra ānei te tahi mau manaʻo piʻiraʻa nā ʻoe, haʻamāuruururaʻa? ʻAita, piʻiraʻa hoʻi e tō tātou mau feiā ʻāpī haere mai, nō ʻoutou te faʻanahoraʻa, e haʻamarirau, e haʻamāuruururaʻa atoʻa i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire tōna tāvana, e tae noa atu i te contrat de ville, nō teie mau mea tā rātou e ʻimi nei, nō tā tātou mau feiā ʻāpī, e nō te huiraʻatira nō Punaʻauia. Terā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi tāvana Ismael nō teie mau manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ihora, tae noa atu te haʻapāpūraʻa i niʻa i teie haʻapiʻipiʻiraʻa e tupu nei i roto i tō tātou ʻoire, i teie nei mau mahana mua tā tātou haere atu nei. Nō reira, tātou atoʻa taureʻareʻa tamāroa mā, taureʻareʻa tamāhine mā, ʻaore rā pāpā, māmā mā, e māʻimi noa ra te ʻohipa, tē piʻi atu ra te ʻoire ia tātou, haʻafātata mai tā tātou fare ʻoire nō te tāpaʻoraʻa i tō ʻoutou iʻoa, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia fānaʻo te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, haʻapaʻari atoʻa tō ʻoutou ʻite i niʻa i te parau nō te hāmaniraʻa teie mau taoʻa e parauhia CV. E tae noa atu, nā hea ʻoutou ʻia tiʻa i mua i te hōʻē fatu ʻohipa, te ʻāparauraʻa iāna, ʻia nehenehe te fatu ʻohipa ʻia fatu paʻi i tōna manaʻo, ʻiteraʻa atu teie tāne ānei, vahine ānei i mua iāna, nō te tihepuʻaraʻa ʻia nehenehe ʻōna ʻia fānaʻo te ʻohipa. Vāhi hau roa atu te faʻahiahia, te taʻatoʻaraʻa nō mau haʻamāuʻaraʻa, nā te ʻoire e amo. Parau ʻoaʻoa terā tāvana. ʻAe, te reira mea faʻahiahia roa, nō te mea tei piʻi hoʻi nō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i tōna huiraʻatira, nō te tururaʻa hoʻi, nō te ʻimiraʻa i tāna ʻohipa. Māuruuru maitaʻi, terā iho here mā teie mai tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini nō teie mahana, ʻia maitaʻi roa tātou te roaraʻa nō teie mahana, e fārerei ā tātou i roto ā te faʻanahoraʻa Hiti Manihini i te mau mahana i mua. Pārahi ana e ʻia ora na. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.